Goodemorjes. Verjen Sindach wia wie en Alberta. Eent von miene jinjste Sestren befried sikj doa verjen Sindach un wie hauden Jeläajenheit doahan to flieen, schwind fa daut. Un wie wieren mau west doa wajch, oba doch feelt sikj soo, wie haben onse Famielje hia lang nich jeseenen. Wie hauden ons aul jebangt, hia trigj to komen, met junt toop sennen vondoag zemorjes, ons freit daut hia to sennen. Ekj well vondoag, soo aus de Bulletin sajcht, de Titel von de Aundacht es: No waut fa eene Stemm horchst du? Un ekj well een bät doavon räden, wäajen mie feelt sikj soo, vondoag es daut soo drock aulawäajen, wie hieren soo väl Dinja von soo väl Sorten Menschen un Areas, daut eenjemol es daut schwoa, krakjt kloa rut to kjrieen, no waut fa eene Stemm wie soo rajcht horchen doonen. Wie haben, aus Mana haben wie eene Fru, un Frues haben een Maun, ooda soo wieda, un haben Elren, wie haben Kjinja, wie haben veleicht een Wieet, ooda veleicht haben wie Oabeida, wan wie onse ieejne Jeschafta haben. Wie haben de News, waut ons aule Sorten sajen deit, wie haben Social Media, daut es Facebook, Instagram un soo wieda. Un veleicht Movies ooda Shows, waut emma, aule Sorten Dinja haben wie, wua eene Stemm to ons räden deit. Un derch aul soone Dinja mott wie sennen kloa ut to woaren, waut es goot, waut doa jerät woat, waut es schlajcht, un no waut fa eene Stemm wie werkjlich horchen doonen. Doa es en de States es een Maun, dee heet David Gibbs. Hee es een Lawyer fa Kjoakjensachen un soo. Wan eene Kjoakj woat ver een Jerecht jebrocht, wan eene Uasoak, hee deit jeweenlich halpen met soone Dinja aun de Kjoakj, dee sitt. Un hee deit uk romfoaren aus een Prädja, hee deit uk romfoaren Aundachten brinjen. Un hee deed eene Jeschicht met aun, aus hee bie eene Städ wia foadich jewast, haud hee wullt trigj no Hus flieen. Hee un eent von siene Partner, met wäm hee toop schaufen deed, wieren uk. Un wan see sikj Plane Tickets kjeepen toom trigj flieen, dan sajcht dee eena, waut met an toop es, sajcht hee: "Hey, kjeep junt nich Tickets, kjenn jie daut Jelt spoaren, ekj hab selfst een nata Plane, kjenn met mie met." Un hee säd, haud am nuscht interessieet, hee jleicht soone kjliene Airplanes, oba hee säd, jäajen aules, waut hee jedocht haud, waut hee weeten deed, hee haud jo jesajcht, see wudd met am metflieen. Hee, jana sajcht, am fa Jeselschoft un Jelt spoaren, sullen see bloos met am metkomen, see fluagen no deeselwje Städ. Soo, see krupen doa nenn en daut nata Plane un fleajen see auf. Un soo een kjlien Enjstje wajch, un opp eemol sajcht de Pilot, waut doa fleajen deit, sajcht hee: "Oh, oh." Froacht hee: "Oh, oh, waut, waut? Waut, oh, oh, waut jeit hia aun? Waut es oajch?" Un sajcht hee: "Doa komen Wolkjen." Sajcht hee: "Un, waut es doamet oajch?" Hee sajcht: "Ekj beschwiem, wan ekj mank eene Wolkj fleajen doo." Soo, hia es de Maun, waut dän Plane fleajen saul, hee sajcht, daut, ekj kaun daut nich. Ekj jleew, doa kaun ekj nuscht met doonen. Nu sie wie bie doa, waut woat passieren? Un bat dan sent see bie de Wolkjen, de Pilot, dee beschwiemt un es besennungsloos. Un hee sat doa besied un de aundre sat doa hinjen. Soo hee nemt schwind daut Stia, om sien Jlikj to hoolen. Un de Maun, waut hinja am es, hee sajcht: "Schwind, nemm dän Radio un froag no Help." Daut, hee säd, see wisten nuscht von waut et must vetalt woaren. Foaken sajen see Mayday, Mayday, ooda waut emma, aul soone Sorten Dinja. Dee haben jewesse Wieed, waut dee sellen brucken doonen, waut dee fa Trubbel haben. Un hee säd, see wisten nuscht von soont. Jana nemt bloos daut Radio un sajcht: "Hallo, hallo, hallo, hallo." Bie eemol säd een aundra trigj: "Hallo, wäa best du?" Un säd hee: "Oh, wie sent hia en eene kjliene Plane bennen un ons Pilot es beschwiemt un wie weeten nich, waut wie sellen doonen." Un de aundra sajcht: "Well, ekj sie een groota Jet, waut dicht bie junt fleajen deit, ekj woa romcirclen, soo daut ekj junt nich woa verbie sennen, nich woa too wiet uteneen sennen, daut woat aufrieten." Hee woat schwind de Radio Tower phone bie de Airport, om an to halpen. Un doa kjrieech hee Jan uk aum Phone, waut bie de Airport, de Radio Tower, de Control Tower es. Un sajcht: "Okay, wuarom sajchst nich, waut aunjeit?" Un säd hee daut un jleew: "Okay." Hee säd: "Dit, waut ekj nu näakjstet saj, daut es sea wichtich, horch sea, sea kloa no waut ekj well sajen." Hee säd: "Nich rutkjikjen, nich no de Storm kjikjen, nich no de Wolkjen kjikjen, nich no dän Maun kjikjen, waut doa beschwiemt es." Hee säd: "Kjikj no nuscht nich, horch du no miene Stemm. Ekj woa die hia derchleiden, un wan du woascht krakjt horchen, dan woascht du läwen. Wan du nich woascht horchen, waut ekj die saj, waut du näakjstet saust doonen, dan woascht du daut nich moakjen." Un soo, dee, es eene Tiet lang, waut see doa fleajen doonen, un dis Maun, dee leit an doa derch, komen see bie daut Airport schlieslich, un hee säd, hee haud werkjlich kunt dän nata Plane launden. Hee säd, actually, hee haud am fief Mol, 'cause hee kjeem soo een bät aufjehupst, aus hee rauf kjeem. Oba hee säd, see muaken daut. Un äwa dän, dan kjeem de, ekj weet nich, wäa daut, de Airport Authority, waut emma, kjeem un hool, brochten see en een Motel, daut see doa kunnen bliewen to Nacht, waut emma. Un soo, doa es een kjlien Stekj bie, opp eemol put daut de Wäa aun de Däa. Aus hee opmoaken deed un sajcht: "Jana, hallo, ekj sie," un sajcht hee sienen Nomen doa. Un daut sajcht, kaun fuaz hieren, dit es de Stemm, waut mie derchleiden deed. Un hee säd, haud am jesajcht: "Wan du nich haudst krakjt jehorcht no miene Stemm un ekj die nich haud kunt derchleiden, dan wieren jie aule beid ooda aule dree doot." Wäajen hee säd: "Ekj hab soo foaken aul kjliene Plentjes prooft derch to halpen, un wan dee nich horchen, dan krakjt no waut doa jesajcht woat, dan moaken dee daut nich. Un hee säd, wiels jie horchen deeden, han jie daut jemoakt. Un hee haud daut vejlikjt met, wan wie derch dit Läwen gonen. Wie han foaken väle Stemmen, foaken komen wie derch Aulwada, foaken es een groota Storm, waut oppkomen deit. Un wie woaren doamank vebiestat un wie weeten nich, wua no wajch. Oba wan wie no de kloare Stemm horchen doonen, waut Gott es, derch sien Wuat ooda derch sien Jeist, dan kjenn wie derch dän Storm komen. Wie kjennen läwendich doaderch komen, dan kjenn wie een Dach uk soo daut de Däa woat fa ons opgonen woaren, wie fa dän woaren, waut onse Stemm es jewast, om ons derch dit Läwen fieren, daut wie dän woaren kjennen sajen, oh, jesajcht, oh, jesajcht, daut hee woat kjennen sajen, see, wiels du horchen deetst no miene Stemm, nu hast du dit jemoakt. Un foaken woa wie soo drock en dit Läwen, wan daut Dinkj es, wie motten läwen, doa sent een Deel Dinja, waut rom ons aungonen doonen, oba wan wie dee Stemm nich aula kjennen bät soo to Sied schuwen un no Gott horchen, foaken woa wie doamank vebiestat. Un dan kaun daut Storm Äwahaunt nämen. Ekj woa derch Matäus Kapitel 25, waut Varschen läsen, wan jie wellen june Bibel opmoaken, doatoo. Wie hieren eene kloare Stemm ut Gott sien Wuat, vondoag zemorjes, waut wie to doonen haben, waut sien Velangen es von ons, un woo wie disen Storm kjennen derchkomen, woo wie kjennen beloont woaren toom Gooden, wan wie hia frie sent. Soo, Matäus 25, bie de 14. Varsch, woa ekj aunfangen, hia haft vetalt Jesus to siene Jinja. Hee sajcht, daut Himmelrikj, daut woat soo sennen, aus wan een Maun opp eene Reis fua un siene Deena roopt un sien Vemäajen aunvetrud. Soo, Jesus sajcht hia, daut woat een bät soo sennen, aus wan hee nu wudd trigj nom Himmel komen. Wan hee dise Welt veloten deed, trigj nom Himmel, nu wia hee tus. Un doch hee daut sient hia soo äwajäwen, daut waut hia soo jebläwen sent. Wan wie läsen dan Matäus 28, poa Kapitlen wieda. Matäus 28, Varsch 16 sajcht, de 11 Jinja, wan Judas wia hia nu aul nich mea mank. De 11 Jinja jinjen no Galiläa, no dän Boajch, soo aus Jesus bestalt haud. Daut es de 14. Varsch. Hee sajcht, hee roopt siene Deena, om sien Vemäajen an auntovetruen. Soo, ekj well mearere Schreftstekjen hia bienämen, waut aula doa wiesen, waut Jesus hia säd, von waut hee hia krakjt vetalen deed en dise Jeschicht. Hee roopt siene Deena, hia en 28. Kapitel sajcht hee, de 11 Jinja wieren no de galiläische Boajch kjeemen, soo aus hee an daut jesajcht haud. Sajcht de 17. Varsch, un aus see am sagen, kjneeden see sikj ver am dol. Eenje oba twiewelden. Un Jesus säd to an: Mie es aule Jewault jejäft em Himmel un uk opp de Ieed. Dan got nu no aule Velkja von de Welt un moakt an to Lieelinja un deept an en dän Nomen von dän Voda, von dän Sän un von dän Heiljen Jeist. Un sajcht, hee lieet an aules to doonen, waut ekj junt befolen hab, un velot junt doaropp, ekj sie emma bie junt bat aum Enj von de Welt. Soo, dise Jeschichten, dee paussen nu noch fein toop, wiels hee fangt dee aun em 25. Kapitel, hee sajcht, hee roopt sikj de Jinja toop, daut hee an daut kunn jäwen, waut sient, daut see kunnen doonen oppaussen fa am. Un en daut 28. Kapitel sajcht daut, aus see no dän Boajch kjeemen, wua Jesus haud jesajcht, wie sullen hankomen, hee haud an doa han jeroopt, see sullen doa han, doa sullen see am bejäajnen. Dan sajcht hee, ekj jäw junt dit. Jie sellen en de gaunze Welt gonen, no aule Menschen von de Welt. Soo, hee sajcht hia nich, got no aul de Gleubje, waut jie kjanen, un vetalt an von mie. Hee sajcht, got no de Welt un vetalt an von mie. Un hee sajcht, daut am es, ieescht sajcht hee, mie es aule Jewault jejäft, opp de Ieed, em Himmel. Hee sajcht, hee aus Jesus, aus Gott, hee es äwa rein aules unja Kontroll, aules es sient. Daut es nuscht nich, waut eene Jewault ooda eene Macht haft äwa am, hee sajcht, sent jeft nich, aules es am jejäft. Un wan wie to am jehieren, dan sajcht hee, doawäajen, nu hab jie de Fräd haben doaraun, daut ekj sie dee, Jesus, wäa aules unja Kontroll haft. Dan sajcht hee, doawäajen got. Hee schekjt an rut un hee sajcht, doawäajen got. Vespreet daut Wuat. Vetalt aule Menschen. Hee sajcht, dan got no de Velkja von de Welt un moakt an Lieelinja. Lieelinja, daut meent soo väl, daut see dan uk Jesus nofoljen doonen. Daut wie an lieren doonen, waut daut meent un daut see uk nofoljen doonen. Un sajcht hee, dan sellen jie jedeept woaren en dän Nomen von dän Voda, Sän un Heiljen Jeist. Un sajcht hee, sellen an aules lieren to doonen. Soo en dise Varschen sajcht hee krakjt, waut hee haft hinjeloten fa ons to doonen. Wie sent, hee haft ons daut aunvetrut aus Menschen, daut wie woaren Gott sien Wuat wieda vespreeden opp dise Welt, un soone, waut et noch nich jehieet haben, un soone, waut et nich kloa haben. Un hee sajcht, wie sellen ons doaropp veloten, daut hee woat emma bie ons sennen, wie brucken et nich auleen doonen. Met siene Help doo wie dit. Hee sajcht, bat aum Enj von de Welt. Wan de Welt ieescht äwa es, soo lang blift hee bie ons. Dit es waut hee ons aunvetrut haft. Dit es uk een bät von waut dise Jeschicht wudd een bät von räden. Wada en Matäus 25, de 15. Varsch, dee sajcht: Un hee jeef däm ieeschten fief Pinjelkjes Golt. Soo dise Pinjelkjes Golt, aundre Äwasatungen sajen Talenten ooda Talents. Un dan woat daut nu studieren, daut een Talent, een Pinjelkje, daut wia soo väl aus 20 Joa Loon veschaufen. Daut wia een groota Loon, waut hee an jejäft haud. Sea väl. Fief Pinjelkjes, daut wudd dan soo sennen aus 100 Joa wieet schaufen. Un dan sajcht hee, dän ieeschten jeef hee fief Pinjelkjes Golt. Dan däm tweeden jeef hee twee un däm dredden jeef hee eent. Un jiedrem doano aus hee emstaund wia to hauntieren. Un fua wajch. Soo daut es een bät soo waut, aus Jesus säd, hee wudd dän Halpa schekjen fa mie un die, oba hee must ieescht hia wajch em Himmel, ea hee sienen Halpa schekjen kunn. Hee säd, daut es goot fa die, wan ekj ieescht no Hus doo, wiels dan kjrie jie dän Halpa, dän Heiljen Jeist, waut dan en die es. Un de Heilje Jeist, dee deit ons halpen, daut trajcht to stalen, waut Gott von ons velangt haft, aus wie, waut wie soo rajcht von am jekjräajen haben. Hia soo, hia sajcht hee, met dise Pinjelkjes Golt, waut hee von räden deit, ooda de Talents, daut es nich soo wichtich, daut wie krakjt weeten, okay, woo väl es daut, waut haft hee doamet jedonen, oba dit es een grootet Wieet. Dit es waut sea grootet, waut hee an hia aunvetrut haud. Dit wia nich soo waut bloos een jeweenelja Oabeida wudd kjennen doonen, oba hee sajcht hia soo, hee haft an daut aunvetrut, daut see wudden met schaufen. Un wie läsen dan en Reema Kapitel 12, Varsch 6 derch 8, sajcht hee, wiels onse Gowen sikj doano unjascheeden, aus ons Jnod jeschonken es, well wie dee en jieda doano brucken, well wie jieda eena dee doano brucken, wan daut prädjen es, dan doano aus ons doa to gloowen jeschonken es. Wan deenen, dan doano deenen. Wan lieren, dan doano lieren. Wan ermonen, daut es Moot toospräakjen un soo wieda. Wan ermonen, dan doano ermonen. Wan jäwen, dan rikjlich. Wan aundre väastonen, dan flietich. Väastonen, dit es daut Wuat, waut wie foaken brucken fa, aus een Väasteha. Sonda waut ver eene Grupp steit un deit leiden, een Leida, waut deit eene Grupp halpen derch Tieden, waut deit väastonen, waut deit veleicht aul dee wichtje Dinja derchschaufen, derchoabeiden, soo daut de äwaje Häad nich soo väl brukt. Wan väastonen, sajcht hee, dan flietich, daut meent dan daut goot doonen. Wäa eeft metliedent to sennen, saul daut met Freiden doonen. Soo, hia sent waut veschiedne Gowen, waut, woo wie sajen, Pinjelkjes Golt, waut ons jejäft es, woo wie sellen metschaufen. Jieda eena haft doano jekjräajen, aus sien Gloowen am daut dan wudd loten. Krakjt aus en dise Jeschicht, hee sajcht, eena haft fief jekjräajen, eena twee un eena eent. Wäajen Gott, dee weet uk krakjt, waut en mien un dien Hoat bennen es, hee weet krakjt, woo wie doa woaren met schaufen, soo hee jeft ons dan doano, aus waut hee aul weet, waut wie woaren met schaufen. Hee deit nich soon jäwen, waut dee nich wudden met een Pinjelkje tru bliewen. Hee jeft dee nich fief. Wäajen hee weet daut aul, waut daut woat gonen. Soo hee jeft doano, waut am sien Gloowen, woo hee doa woat met schaufen. Un de Gowen, un dise, waut hee ons jäwen deit, daut kaun sea veschieden loten von Maun to Maun. Un doawäajen es daut sea wichtich, daut wie nich doonen kjikjen no de näakjste Persoon, sajen, hey, daut waut dee deit, daut wudd ekj jlikjen to doonen. Daut lat mie soo, ekj wudd bäta kjennen aus dee, ooda waut emma. Wie sellen tru bliewen to daut, waut Gott ons jejäft haft, un doamet schaufen, wiels dan kjricht de gaunze Jemeent oppjebut doaderch. Wan jieda eena von ons tru bliewen deit met waut ons jeschonken es. Dan wieda sajcht hee en dän 25. Kapitel von Matäus, sajcht hee, en dän 16. Varsch, nä, sajcht, un dee, dee fief jekjräajen haud, jinkj fuaz un haundeld doamet un jewann fief mea. Soo uk dee, dee twee jekjräajen haud, jewann noch twee mea. Oba dee, dee mau eent jekjräajen haud, jinkj un begrof sien Herr sien Golt. Dan, om eene lange Tiet, kjeem de Herr met siene Deena toom Veräakjnen. Dise lange Tiet, daut kunn veleicht siene Läwenstiet jewast. Daut sajcht nich krakjt woo lang, oba daut sajcht eene lange Tiet. Daut kunn siene gaunze Läwenstiet jewast, oba daut es dan selfst oolt jewast. Dan kjeem hee met siene Deena toop toom Veräakjnen. Dan kjeem de ieeschta, dee de fief Pinjelkjes jekjräajen haud, un brocht fief mea un säd: Herr, du jeefst mie fief, un ekj hab doamet fief mea jewonnen. Sien Herr säd to am: Du gooda, trua Kjnajcht, du hast goot jedonen. Du best äwa weinich tru jewast, un ekj woa die äwa väl saten. Go un frei die met dien Herrn met. Dise Varsch, dee jleich ekj sea, ekj Ekj wudd wenschen, daut fa jieda eena von ons, daut dit ons Wensch wudd sennen, daut wie dit wellen hieren, wan wie Jesus seenen doonen. Daut hee kaun sajen: Du hast goot jedonen, trua Kjnajcht. Komm un frei die met dienen Harn met. Foaken sent wie drock met onse Läwes un met onse Famieljes un onse Oabeiten un aul dee Dinja, waut aungonen en ons Läwen, un vejäten wie tru to bliewen to waut Gott ons jejäft haft. Hee haft nich eent von ons jemoakt, ea wie jebuaren wieren en ons Mutta Lief, dise, hee haft nich ons jemoakt dan fa nuscht. Jieda eent von ons haft eene Gow jekjräajen. Jieda eent von ons haft eene Oabeit to doonen. Un daut es sea, sea wichtich, daut wie eene kloare Stemm, ooda wie aules sennen rut to schuwen un bloos no de eene kloare Stemm horchen, soo aus dis David Gibbs, aus hee doa flieen deed. De eene Stemm kaun die trajchtwiesen en waut du fa eene Oabeit hast to doonen un woo du dit Läwen kaust derchfieren, goot, daut du woascht aum Enj dit kjennen hieren von Gott. Wan du aul daut aundre latst en dien Läwen nenkomen, daut du nich mea kaust kloa hieren, waut Gott von die soo rajcht well, ooda waut diene Oabeit soo rajcht es, dan kjenn wie ons mank dän Storm vebiestren un doaderch toom Faul komen. Een Kapitel 3, Matäus 24. Doa sajcht, hee sajcht, hee deit ons beloonen fa daut, waut wie doonen. Doa woat eene Beloonunk sennen, entwäda daut goot es ooda schlajcht, oba eene Beloonunk woat doa sennen. Matäus 24, Varsch 45 derch 51. Sajcht: Wäa es de trua, weisa Kjnajcht, dän sien Harn äwa sien Hus jesat haft, un to de rajchte Tiet Äten to jäwen? Hee sajcht, ekj well noch eemol läsen: Wäa es de trua Kjnajcht, däm dän Harn äwa sien Hus jesat haft, daut dee woaren to de rajchte Tiet Äten jäwen? Hee soo, wäa es äwa jesat, daut hee woat dee bedeenen, daut hee dee woat jäwen, waut doa fält to de Tiet, wan doa waut fälen deit? Wäa es dee? Dan sajcht hee: Goot fa dän Kjnajcht, wan de Har, wan dee kjemt, daut finjt, daut hee soo deit. Hee sajcht, fa dee, waut doa aunjesat sent to deenen, hee sajcht, wäa es dee, wäa aunjestalt es fa dit? Toom dee bedeenen, wan et ieescht de rajchte Tiet es, wan ieescht Äten fält, dee Äten to jäwen. Hee sajcht, sea goot fa dee Persoon, fa dän Kjnajcht, wan Gott trigjkomen deit, hee finjt am drock aun de Oabeit daut to doonen. Hee sajcht, jleew waut ekj saj. Dän woat hee äwa aul sien Famielje saten. Daut hee sajcht, hee haud de fief jekjräajen haud. Hee sajcht, hee haud fief mea jemoakt doamet. Un de Wieet, ooda de Maun, waut trigjkjemt, om to seenen, waut see jehaundelt haben, dee sajcht: Du hast goot jedonen, komm un frei die met mie. Ekj woa die äwa väl saten. Hia en dise Jeschicht sajcht hee, hee woat am äwa aul sien Famielje saten. Oba wan daut een beesa Kjnajcht es, dee to sikj selfst sajcht: Mien Har kjemt noch lang nich. Un aunfangt mank siene Metkjnajchten romtoschlonen un met aundre lude Junges toop to fräten un supen, dan woat dän Kjnajcht sien Har en dän Dach komen, een Dach komen, en dän hee nich doamet räakjent. Un to eene Stund, daut hee sikj nich doaropp denkjt. Hee sajcht, dee woat dän siene Strof kjrieen un met dän Heichla toop doa sennen motten, wua see jaumarieren un met de Täne gnarschen woaren. Soone waut doa woaren one Oabeit sennen, wan Jesus kjemt. Un wie weeten nich, wanea hee kjemt. Wie weeten, de Tiet kaun dicht bie sennen, oba woo dicht bie, kaun kjeena von ons weeten. Oba hee sajcht, dee waut doa drock es one Oabeit, wan hee kjemt, hee woat sajen: Goot, du hast goot jedonen, komm, ekj woa die äwa väl saten, frei die met mie. Dee waut doa nich one Oabeit sent, dee woat sajen: Oh, ekj hab noch Tiet. Een Dach, een Dach woa ekj. Nu woa ekj ieescht mol loten scheen gonen. Nu woa ekj ieescht mol fa mie selfst. Hee sajcht, fa soone es daut, waut dee trigjkomen aun soone Dach, aun soone Tiet un Stund, waut hee sikj never haft opp reed jemoakt ooda aun jedocht. Un sajcht, dee woat siene Strof kjrieen met de Heichla toop. Een Heichla es eene Persoon, waut doa ver Menschen sajen deit: Jo, oh, Gott es goot, pries Gott, ekj sie een Christ un weet waut aules. Un doch, wan hee to sikj selfst auleen es, es wiet doavon. Ver Menschen de rajchte Dinja sajen, de rajchte Dinja doonen, aule Sindach no Kjoakj foaren, soo daut de Menschen daut seenen kjennen, un doch derch de Wäakj soo läwen, aus daut de Fient jefaulen deit. Un doa never nich tweemol äwa denkjen, wäajen nu jleewen de Menschen, ekj sie goot. Hee sajcht, soone Persoon es dit, waut doa nich woat aun de Oabeit sennen, waut met de Heichla toop siene Strof kjrieen. Un sajcht, doa woaren see jaumren un met de Täne gnarschen, daut woat eene sea, sea schlemme Sach sennen fa dee. Trigj no Matäus 25, de 25. Varsch, ooda de 22. Varsch. Sajcht, dan kjeem dee väa, dee twee jekjräajen haud, un säd: Herr, du jeefst mie twee, un ekj hab doamet twee mea jewonnen. Sien Herr säd to am, krakjt aus hee to dän ieeschten säd, hee säd: Du hast goot jedonen, du gooda, trua Kjnajcht. Du best äwa weinich tru jewast, ekj woa die äwa väl saten. Go un frei die met dien Herrn met. De Sach es nich, woo väl du hast jekjräajen ooda waut du hast jekjräajen von Gott. Dee waut fief haud ooda dee waut twee haud, daut es een sea, sea groota Unjascheet. Dee waut twee haud, haud twee mea jekjräajen un wia doch nich mea soo väl aus waut de ieeschte haud toom ieeschten Mol jekjräajen. Un docht, wie wieren beid tru doamet un vebreeden ooda vejratren daut, waut see jekjräajen hauden, un aule, to de beid sajcht hee krakjt äwareen: Du hast goot jedonen, komm, frei die met dien Herrn met. Ekj woa die äwa väl Dinja saten. Un wan wie ons met am metfreien doonen, wudden bät, ekj jleew, hee meent een bät aus dit en Openboarunk Kapitel 22, de 15. Varsch aunfangen. Wan hee sajcht: Komm, frei die met mie met. Ekj kaun nich sajen, wie kjennen nich kjikjen, waut doa krakjt es, waut nu ons Läwen hia soo sent, oba wan wie kjikjen dan, waut hee sajcht, daut en Openboarunk 22, waut doa woat sennen em Himmel. Openboarunk 22 bie de, ooda Varsch 1 derch 5, nich de 15. Varsch, Varsch 1 derch 5, sajcht hee: Dan wees de Enjel mie een reinet Stroom von Läwenswota, kloa aus een Kristal. Dee kjeem von Gott un daut Laum äa Troon. Medden fleet de Gauss, un en jieda Sied Stroom stunt een Läwensboom, dee 12 Fruchten daut Joa druach. De Beem brochten aule Moonaten Arnt, un de Beembläda deenden de Velkja to de Jesuntheit. Un doa es kjeen Vebaunt mea, wiels Gott un daut Laum äa Troon woat doabennen sennen, un siene Deena woaren am deenen. See woaren am en daut Jesecht kjikjen un woaren sienen Nomen aun äare Stierns haben. Un doa woat kjeene Nacht sennen, un woat uk nich aun Laumpen ooda Sonnenlicht fälen, wiels Gott, de Herr, es fa an een Licht. Un see woaren von Eewichkjeit to Eewichkjeit rejieren. Hia, wan hee sajcht daut, du, ekj woa die äwa väl saten, hia rät hee von, wie woaren doa rejieren. Em Himmel, doa woat aule Sorten sennen to doonen fa jiedrem eenen von ons, dee woat doa hankomen. Un doano, woo tru wie sent hia jewast, met waut ons hia jejäft haft, woat hee ons doa soo jäwen to doonen. Wan du met de nenloten daut em Himmel, wan du nich eene schlajchte Jedanken en dien Vestaunt nenkomen kaun. Wan du nich een beeset Wuat hieren brukst, jemols. Du nich eemol brukst doll woaren, daut du oajren must äwa eene Sach. Kjeene beese Fient toom eenem komen sennen to vesieekjen. Kjeen Onreinheit, kjeen Hurarie, kjeen Beeset jemols kaun aunkomen, wie wieren gaunz frie doavon, gaunz protected doavon, doa kaun nuscht, nuscht nich no ons. Wiels wie kjennen Jesus doa selfst em Jesecht kjikjen, met Gott toop sennen. Waut fa een bätra Loon aus daut? Hee sajcht, to dee, waut doa tru wia: Komm, frei die met dien Herr met. Aulsoo ekj woa die äwa väl saten. Hia es de 5. Varsch, sajcht hee, un see woaren, dee waut doa nenkomen bie dit, hee sajcht, dee woaren von Eewichkjeit to Eewichkjeit rejieren. Dit meent, wie kjennen et nich bejriepen, veleicht nich, oba dit meent opp emma. Doa woat never nich een Opphieren sennen to dit. Wie wudden ons kjennen hia stundenlang unjahoolen von waut doa krakjt woat sennen em Himmel, oba wan wie daut kjennen bejriepen, daut doa woat nich een Dinkj sennen, nuscht nich, waut ons kaun hindren. Nich en onse Jedanken, nich en waut wie doonen. Wie woaren gaunz, gaunz frie sennen von aul soont un wie woaren met Gott selfst toop sennen. Wie woaren am kjennen em Jesecht kjikjen, sajcht hee hia. Woat eene besonda sea scheene Tiet sennen. Wada Matäus 25, de 24. Varsch, sajcht: Dan kjeem uk dee väa, dee eent jekjräajen haud, un säd: Herr, ekj wist, daut du een hoada Maun best. Du arnst, wua du nich jeseit hast, saumelst doa, wua du nich utjestreit hast. Doawäajen haud ekj Angst, un ekj jinkj un begroowd dien Jelt en de Ieed, un hia hast du dient. Hia hast du daut Diente. Dit wia soon Maun, waut wie veleicht uk foaken wudden en onse Med seenen, mank onse Häad ooda soo, mank soone waut wie kjanen. See weeten daut, daut doa es een Gott. See weeten daut, daut Jesus es de Sän. See weeten daut, daut hee jekjriezicht es fa onse Sind. Un see weeten daut, daut wie derch am daut eewje Läwen kjennen haben, wiels de Schreft sajcht ons daut. Un see doonen doa nuscht nich met. See sajen: Jo, ekj hab een bät soone Idee äwa Gott, daut haft een hoada Maun. Veleicht, wan ekj eemol waut oajch doo, well hee mie äwastrakjen ooda soo. Aus ekj kjlien wia, daut es een bät waut ekj haud fa eene Idee, wäa Gott wia. Wan ekj waut oajch deed, dan wull hee mie äwastrakjen un daut es wua ekj must oppaussen. Un daut es een bät waut dis Maun hia, dee kjrieech krakjt, nich krakjt daut waut de aundre, oba dee kjrieech uk een Pinjel Golt aus de aundre hauden. Hee kjrieech oba weinja, wäajen Gott kunn seenen, daut hee wudd met weinja tru sennen un hee deed nich mol daut. Hee sajcht bloos: Ekj wist, daut du wieescht hoat. Soo, ekj begrof daut bloos, daut du dän eenen waut trigj kjrieejen un selfst haft hee nich een Dinkj met jedonen. Un dit es waut hee fa eene Auntwuat kjrieech. Sien Herr säd oba to am, dit es de 26. Varsch, Matäus Kapitel 25, Varsch 26, sajcht hee: Sien Herr säd oba to am: Du beesa, fula Kjnajcht. Du wist, daut ekj arnt, wua ekj nich jeseit haud, un saumel, wua ekj nich utjestreit haud. Dan haudst du mien Jelt sult haben en de Bank jelajcht, un dan, wan ekj kjeem, dan haud ekj mien Jelt met Interest jekjräajen. Foaken es doa opp dän gaunz weinichsten veleicht to sajen, waut eena kaun doonen, es en onse ieejne Famielje tru to bliewen. Daut du deist, waut Gott die jejäft haft, mank diene ieejne Famielje. Un wan du nich mol doa proowst mank to schaufen, wan du werkjlich nuscht doamet deist, daut es, dan sajcht hee hia: Du best een beesa, fula Kjnajcht. Daut es sea groff jesajcht, nich? Hieet sikj grulich, oba wan du daut jekjräajen hast von Gott, waut die fält, un du sajchst to die selfst: Na, ekj hab veleicht to Angst, om doavon räden, ekj weet nich, nä, woo ekj daut saul doonen, soo ekj woa daut bloos gaunz toochloten. Daut es, disa hia nemt daut un haft daut begroft. Un deit doa nuscht nich met. Hee sajcht: Dan näm emol daut eene wajch un jeff dän daut, dee waut de 10 haft. Dee waut ieescht fief haud, haud fief mea jekjräajen, haud nu 10. Hee sajcht: Disa, waut hee am jejäft haft, jeff daut noch to dän, waut de 10 haft. Un dee waut tru blift met de fief, kjricht noch eemol fief mea, dee woat met daut eent uk tru sennen. Näm dit un daut wajch un jeff daut to dän, waut de 10 haft. Wiels wäa emma doa haft, däm woat mea jejäft, daut hee mea aus jenuach haft. Wäa oba nich haft, däm woat noch daut jenomen, waut hee haft. Un dit es de 30. Varsch, es hee noch grulich, uk soo aus wie de Jroote läsen deeden, woo daut met de Täne gnarschen un soo. See schmiet dän nutzloosen Kjnajcht rut em Diestren. Doa woaren de Menschen jaumren un met de Täne gnarschen. Woat eene sea, sea schwoare Tiet sennen fa soone, waut daut nich haben woajenomen hia opp de Ieed, aus see noch woaren haben kunt. Wan eena ieescht bie disem Stekj kjemt, dan es doa kjeen Trigjgonen mea. Ons es nu Jeläajenheit jejäft, tru to sennen to waut Gott ons jejäft haft. Wie haben nu Tiet. Noch doo wie Odem holen, noch läw wie, noch hab wie Tiet. Wie kjennen von doa aunfangen, wan wie daut noch nich haben. Aus aundasch mucht hee hastich komen opp soon Dach un Tiet un Stund, waut wie ons niemols nich woaren haben opp reed jemoakt. Openboarunk 21, Varsch 7 un 8 sajcht hee: Wäa em Kaumf bestonen blift, sent waut de Dinja jekjräajen haben un tru bliewen doamet un schaufen doamet. Wäa em Kaumf bestonen blift, woat daut aula oawen. Un ekj woa sien Gott sennen un hee woat mien Sän sennen. Dan sajcht de 8. Varsch doa: De Vesoakjte oba un de Onjleewende un de Aufscheiselje un Merda un Hura un Saubra un Aufjettadeena un aule Lieja woaren äaren Plauz em Fia haben, dee met Schwäwelblit brent. Dit es de tweede Doot. Wie haben eene Stemm jekjräajen. Ieeschtlich, Gott sien Wuat rät gaunz kloa to jiedrem een. Wie motten ons bloos met äwen. Wie motten ons Tiet jäwen, daut to nämen. Un tweedens hab wie, aus Jesus ieescht trigj em Himmel kjeem, hee schekjt hee ons dän Halpa, waut ons halpen deit. Hee sajcht, de deepste Dinja von Gott, daut wie dee kjennen bejriepen, wäajen de Jeist, dee oabeit doamet, daut hee de deepste Dinja von Gott vestonen deit. Un dee Jeist es en ons. Wie haben nich eene kloare, wie kjennen sajen, ekj weet nich. Daut meent dan bloos soo väl, wie haben noch nich jeprooft uttofinjen, waut daut es. Oba sajcht, de Onjleewende sent krakjt aus de Aufscheiselje. Dit sent soone, waut de nich goode Dinja doonen, Merda, waut Menschen doot moaken. Hura, dit Wuat, waut hia jebrukt woat fa Hura, daut meent soo väl aus wan Mana wudden romschlopen met aundre un sikj selfst aus eene Hua ut vemeiden, ooda daut see wudden aus een male prostitute sikj utschaufen. Daut es mea, waut hia jebrukt woat fa dit Wuat. Un Zaubra sent soone, waut met Haksen to doonen haben, waut de witchcraft met spälen doonen. Aufjettadeena, hia wua wie sea väl Dinja kjennen biedoonen. Wäajen wie haben väl, väl Dinja en dise Welt, waut wie sea, sea huach achten doonen. Some haben Foatieja, some haben Hiesa, some haben Famielje, some haben waut emma jie wellen biedoonen. Waut soo väl Wieet haft, daut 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 ieeschte Dinkj es, waut du hast, wan du zemorjes oppstonen deist, oh, ekj kaun fein foadich, dan ekj kaun een bät wiksen un rein moaken. Ooda daut Hus, ooda waut emma. Ooda Jelt, ooda Oabeit, es aule Sorten Dinja. Waut emma du daut gaunz ieeschte talen deist en dien Läwen, daut es, wua see sent aus Aufjetta deenen. Wan du deist daut ver Gott deenen. Un hee sajcht, soone met Läajen toop. Soone waut läajen doonen. Woaren äaren Plauz haben en de Fia, waut met Schwäwelblit brent. Hee sajcht, dit es de tweede Doot. Doa es nuscht nich mea, waut doa kaun jedonen woaren, wan dit ieescht passieet es. Dit es, waut et dan bliewen deit. Wada Matäus 25, wua hia mea Varschen läsen. Hia sajcht Jesus, no däm waut hee jesajcht haft, daut hee woat de aula aun sikj kjrieen, woat hee de Schop aun de rajchte Sied un de Bakj aun de linkje. Jieda eena woat ver dän Rechtastool Jesus komen. Jieda eena woat ver däm Jerecht komen. Un woo daut doa woat utfaulen. See, hia ieeschtlich, hee sajcht, hee weet aul, waut siene Schop sent, wan hee haft dee doa enjedeelt. Ver dän Rechtastool woat et nich sennen, daut dee, waut Christen sent, waut wadajebuaren sent, daut dee doa woaren jerecht woaren, om to sajen, aus ekj moak see nich, om uttofinjen, woo väl Goot du jedonen hast. De Schop, dee woaren aul enjedeelt woaren, oba doa, ver dän Rechtastool es daut nich, daut dee woaren froagen, jleefst du, hast du Jesus aunjenomen? Hia soo es daut nich, wäajen dee Uasoak. Wan du Jesus hia hast aunjenomen aus dien perseenlicha Heilaunt, dan best du rein, dan best du vejäft, dan best du aul eent von de Schop. Daut es waut hee woat endeelen. Soone waut hia werkjlich haben Jesus aunjenomen aus äa perseenlicha Heilaunt. Soo Matäus 25, de 34. Varsch. See, dan woat de Kjennich to dee aun de rajchte Sied sajen: Komt, jie sent von mienen Voda jesäajent, oaft daut Rikj, daut waut fa junt reed jemoakt wort, aul dan aus dise Welt de Grunt jelajcht wort. Dit es nich bloos daut, daut Gott kjikjen deed, oh, veleicht woascht du, jana, veleicht woa jie tru sennen, dan woa ekj veleicht dan to dee Tiet waut reed moaken, mott sennen. Hee sajcht, dit wia, dit kjrie wie hia soo dan, daut Rikj, waut ea de Welt rajcht de Grunt jelajcht wort, dan haud hee dit aul reed. Sajcht, wiels ekj wia hungrich un jie jeewen mie to äten, ekj wia darschtich un jie jeewen mie to drinkjen, ekj wia framd un jie neemen mie opp, ekj wia noaktich un jie jeewen mie Kjleeda, ekj wia krank un jie besochten mie, ekj wia enjestopt un jie kjeemen mie besieekjen. Hia kjenn wie uk mearere Dinja von rutnämen, waut dit soo rajcht meent, waut bie Gott een Wieet haft. Een Wieet bie Gott haft nich, woo väl ekj kaun fa mie selfst doonen, een Wieet haft hia soo met dise Dinja, waut ekj fa dän Näakjsten aules jedonen hab. Nich doaderch, daut ekj well seenen, waut to jewennen doabie, oba daut ekj een Jaumahauat hab, Metleet hab met soone, waut derch schwoare Tieden gonen, daut eena von sikj selfst jäwen deit, om doa biefoten. Sajcht hee, dan woaren de Jerajchte to am sajen: Herr, wanea sagen wie die hungrich un jeewen die to äten, ooda darschtich un jeewen die to drinkjen? Ooda wua trafen wie die aun aus Framden un neemen die opp, ooda noaktich un jeewen die Kjleeda? Wua sagen wie die krank ooda faustjenomen un besochten die? Dan woat de Kjennich to am sajen: Ekj saj junt de Woarheit, waut jie fa dän jerinjsten von miene Breeda jedonen haben, daut hab jie mie aunjedonen. Ons Läwen es hia nich, daut ekj fa mie, daut ekj daut goot hab, daut ekj secha moak, daut wan wäm waut fält, daut ekj doabie foten doo, daut dee daut haben, waut an fält. Hee sajcht, dän jerinjsten, waut daut jedonen woat, daut es krakjt soo aus wan wie Gott selfst daut haben aunjedonen. Sajcht hee, dan woat hee to de aundre, ooda to dee aun siene linkje Sied sajen: Wajch met junt, jie Vefluachte, em eewjen Fia nenn, daut fa dän beesen Fient un siene Enjel reed jemoakt es. Onjegleewen, doa es eene Mäajlichkjeit, daut wesse sent utjewält fa Gott, daut dee sent jebuaren doaropp, daut see woaren em Himmel komen, aundre sent utjewält doaropp, daut see woaren enne Hal nenkomen. Un ekj jleew daut nich, ekj jleew, jieda eena es jewält fa Gott, ea dee äwahaupt jebuaren es. Waut wie doamet doonen, waut ons jejäft woat, es waut de Unjascheet es. Hee sajcht hia, to dee, see woaren dan uk en daut Fia nenjeschmäten woaren, waut doa actually bloos fa dän Fient un siene Enjel wia reed jemoakt worden. Dit wia nich fa Menschen jemeent. Oba wiels wie ons wälen, nich fa Gott to läwen, hee sajcht, woa wie krakjt dän Loon kjrieen, waut de Fient un siene Enjel, woa wie krakjt en dän Fia nenjeschmäten woaren. Sajcht hee, wiels ekj wia hungrich un jie jeewen mie nich to äten. Ekj wia darschtich un jie jeewen mie nuscht to drinkjen. Ekj wia framd un jie neemen mie nich opp. Ekj wia noaktich un jie jeewen mie nich to kjleeden. Ekj wia krank un em Jefenkjnis un jie kjeemen mie nich besieekjen. Dan woaren dee uk sajen: Herr, wanea sagen wie die hungrich ooda darschtich ooda framd ooda noaktich ooda krank ooda faustjenomen jeseenen un han die nich bedeent? Dan woat hee am auntwuaden: Ekj saj junt de Woarheit. Waut jie aun mienen jerinjsten Brooda nich jedonen han, hab jie mie uk nich jedonen. Un dee woaren en äare eewje Strof nengonen, de Jerajchte oba daut eewje Läwen. Wie han eene Stemm, waut ons jieren well räden. Gott haft sien Wuat hinjeloten fa ons, daut wie kjennen nenkjikjen un sajen, waut hee von ons velangt haft. Wie kjennen emma wada doa nengonen un sajen: Herr, waut hast du fa mie perseenlich? Un dan ha wie nich bloos daut, wie han dan noch dän Heiljen Jeist en ons, waut ons halpen deit. Wan ons waut opp däm Jewessen lajen un sajen: Hey, hia es nuscht met doonen, ooda du sust biefoten, ooda waut emma. Hee haft ons aules jejäft, waut ons fält, toom läwen un toom gottseelich sennen. Daut es opp to jiedrem eenen von ons, daut wie ons doamet eewen doonen. Daut wie nich bloos sajen: Na jo, ekj well hia sitten, bat ekj een Breef kjrie enne Post, waut sajcht von Gott, du saust dit doonen, un dan woa ekj daut gonen doonen. Hee haft ons aul een Breef jeschekjt. Hia sent väle Bieekja bennen en dit Buak, wua hee krakjt to mie un die sajen deit, waut hee von ons velangt deit. Wie motten ons hanjäwen doatoo. Un dan sajen, dee, waut daut nich jedonen han, sajcht hee, dee woaren eewje Strof nengonen, oba de Jerajchte, waut daut doonen, hee sajcht, toom eewjen Läwen. Doa es een Loon fa jiedrem eenen, fa mie un fa die. Jieda eena von ons woat een Loon kjrieen. Du nu, waut fa eene Stemm du hia horchen deist, woat daut sea goot sennen, bäta aus wie jemols ons fa kjennen loten. Woa ons kjeena kaun utdenkjen, woo goot daut werkjlich woat sennen. Un ekj jleew, krakjt soo oajch, krakjt soo groff woat de Strof sennen, wan wie daut hia soo vesiemen doonen un dan nuscht met, waut hee ons jejäft haft. Doa es eene Stemm, waut de Lied räden deit to ons. Hee sajcht: Komt no mie, aul jie, waut doa schwoa beloden sent, ekj well junt Ru jäwen. Jesus sajcht: Brinjt aul june Sorjen opp mie. Ekj woa dee droagen fa junt, soo daut jie kjennen Ru finjen fa june Seel. Dise Stemm, dee sajcht, wan du noch nich hast, bat hia, vondoag es Tiet. Noch läw wie, noch es de Jnod, vondoag es de Tiet, daut wie ons hanjäwen un sajen to Gott: Waut hast du mie jejäft, waut saul ekj doamet doonen? Nich sajen: Ekj woa gonen begrowen, bat du schwoa kjemst. Dan es et to lot. Wie woaren toom Schluss noch toop bäden. Himmlischa Voda, wie komen noch eemol ver die vondoag zemorjes. Wie wellen die danken, Herr, fa wäa du best. Wie wellen die danken, Herr, fa de lude, kloare Stemm, waut du best fa ons, derch dien Wuat un derch dien Jeist. Un wie wellen ons uk bedanken, Herr, daut du ons hast krakjt jesajcht, waut du von ons velangen deist. Soo aus wie jrod läsen deeden, Matäus 28, du hast jesajcht: Got en aule Welt, vetalt de Velkja daut. Du hast jesajcht, daut du woascht met ons sennen, daut du aul aule Jewault es die aul jejäft worden. Wie derwen nich Angst han, waut ons jedonen woat. Wie derwen nich Angst han, wäa doa jäajen ons es. Du hast aule Jewault. Halp ons daut denkjen, Herr, wan wie aun ons Läwen Dach bie Dach velenjen gonen un aun de Oabeit, aun onse Famielje, wua wie gonen, daut wie woaren horchen no diene Stemm un aul de aundre rutsaten. Veleicht es et Tiet, daut wie doonen Dinja aufmoaken un utmoaken un wajchschmieten, waut ons hindren doonen. Veleicht es et Tiet doatoo, Herr. Ekj froag, wan hia wäa es, wan wäa horchen deit, wäm soon fälen, daut wurscht du am daut opp äa Jewessen lajen, wan et Tiet es, daut see wesse Dinja doonen endren en äa Läwen, soo daut see uk woaren kjennen von die hieren aun jan Dach: Du hast goot jedonen, komm un frei die met dien Herr met. Daut es mien Wensch un Jebäd fa jiedrem eenen. Wie danken die, daut du ons aul hast aules jejäft, waut wie doatoo brucken. Un daut diene Stemm doa emma reed es fa ons, wie brucken bloos horchen. Soo, wie danken die derch Jesus sienen Nomen. Amen.